Dans une forêt gelée, silencieuse et blanche comme un linceul, John avançait lentement entre les pins figés par l'hiver. Il ne restait plus que le craquement de ses pas dans la neige et le souffle glacé du vent contre sa capuche. Chasseur taciturne, habitué à la solitude des bois, il s'arrêtait parfois, tendant l'oreille au murmure de la nature. Ce matin-là, alors que l'aube pointait à peine, un cri rauque brisa le silence comme une entaille dans le verre. Ce n'était pas un appel d'oiseau, ni le hurlement d'un loup. C'était plus grave, plus profond. Un râle d'agonie, lourd d'une peur sauvage. Guidé par son instinct, John s'écarta du sentier et s'enfonça entre les rochers, vers un petit ravin escarpé dissimulé par la brume et la neige. Il avança prudemment, posant une main sur le manche de sa hache, l'autre tenant son fusil en bandoulière. En contrebas, un spectacle inattendu l'arrêta net. Un loup gisait là, le flanc lacéré jusqu'à l'os, probablement attaqué par un ours, si les empreintes dans la neige n'étaient pas trompeuses. Le sang avait fondu la neige autour de lui en une flaque rougeâtre et sa respiration sifflait entre ses crocs. L'animal, bien que diminué, relevait la tête en grognant faiblement, les yeux brillants de méfiance, mais aussi de douleur. John ne bougea pas tout de suite. Il observe ce corps meurtri, cette créature fière abattue par la violence du monde sauvage. Ce n'était plus un prédateur, mais un survivant au seuil de la mort. Et pour une raison qu'il ne comprenait pas encore, John sentit son cœur se serrer. Ce loup, il ne le laisserait pas mourir seul. John descend lentement, posant chaque pied avec précaution sur les pierres enneigées. Le vent mordait sa peau et la pente gelée menaçait de le faire glisser à chaque pas. Mais son regard restait fixé sur le loup, toujours haletant, couché dans la neige souillée de sang. Les yeux de l'animal ne le quittaient pas, remplis d'une colère contenue, d'une peur sourde, et peut-être, derrière tout cela, d'un reste de dignité. Un grondement sourd monta de sa gorge lorsque John s'approcha à moins d'1 mètre, mais il n'avait plus la force de faire davantage. John s'agenouilla lentement, sans brusquerie. Il posa son fusil au sol, bien en vue, comme pour dire « Je ne suis pas là pour tuer ». Puis, dans un geste à la fois instinctif et profondément humain, il ôta son manteau épais, déjà humide de neige, et le déplia. Le tissu râpeux effleura le pelage du loup, qui sursauta légèrement. Le grondement revint, plus faible, mais John ne recula pas. Il approche les pans du manteau, couvrant la plaie béante, enveloppant le corps maigre avec une douceur presque paternelle. Il savait que chaque geste pouvait être le dernier, qu'un coup de croc mal placé pouvait lui coûter une main. Mais il s'en fichait. Ce n'était plus un chasseur face à une bête, c'était un homme, seul dans les bois, face à une vie qui luttait pour ne pas s'éteindre. Il serra les bras autour de l'animal, le souleva avec effort. Le corps était lourd, tremblant, mais tiède encore. Et dans cette étreinte glacée, entre la peur, la douleur et le froid, quelque chose changea. Le loup cessa de grogner. Il ferma les yeux. Et John, à cet instant précis, comprit que ce jour-là, il venait de sauver bien plus qu'un animal. Dans sa cabane de bois, perdue au cœur de la forêt, John déposa le loup avec précaution sur une vieille couverture étalée près du poêle. Les flammes jetaient sur les murs des ombres dansantes, hésitantes, comme des souvenirs en train de s'éteindre. L'odeur du sang, mêlée à celle du bois brûlé et de la résine, imprégnait l'air. Dehors, la tempête faisait rage. Le vent hurlait dans les sapins, la neige frappait les vitres comme un millier de doigts impatients. Mais ici, dans cet abri modeste, le temps semblait suspendu. John se pencha, sortant de son coffre une trousse de secours poussiéreuse. Il savait que ce qu'il allait faire ne serait pas suffisant pour garantir la survie du loup, mais il devait essayer.
Avec des gestes précis, il versa de l'eau chaude sur la plaie, nettoyant les souillures, retirant les éclats de bois, les cailloux. L'animal sursauta sous la douleur, grogna faiblement, mais ne tenta pas de mordre. Il n'en avait plus la force. Le regard de John se posa un instant sur les yeux à demi clos du loup. Il y lut une douleur profonde, un épuisement que lui-même connaissait trop bien. Depuis des années, il vivait ici, replié sur lui-même, fuyant les hommes, fuyant ses propres fantômes. Il ne parlait à personne, il ne caressait plus rien, et pourtant, ce soir, il posait les mains sur une créature sauvage comme on touche un frère revenu du bord du monde. Lentement, il banda la plaie avec des morceaux de tissu propre. Il posa un bol d'eau près du museau du loup, puis s'assit à côté de lui, sans bruit. Le feu crépitait doucement et la lumière vacillante dessinait autour d'eux un cercle de chaleur fragile. L'animal, apaisé par la chaleur, ferma les yeux pour de bon cette fois. Il dormait. Il lui faisait confiance, ou peut-être n'avait-il plus le choix. Et dans ce silence fragile, brisé seulement par les gémissements du vent, deux âmes blessées, l'une humaine, l'autre animale, commencèrent à s'apprivoiser. Pas avec des mots, mais avec la simple présence. Le lendemain matin, la lumière grise de l'hiver perçait à peine les rideaux gelés de la petite cabane. La tempête s'était calmée, ne laissant derrière elle qu'un silence cotonneux et l'immobilité glacée d'un paysage figé sous la neige. À l'intérieur, le feu avait baissé mais tenait encore. John, accroupi devant les braises, ajoutait quelques bûches, les mains tremblantes, le regard las. Il se retourna lentement, poussé par une intuition sourde. Les yeux du loup étaient ouverts, fixes, intenses, vivants. Il scrutait John, sans peur, sans défi non plus. Il n'y avait ni grognement ni menace, juste cette présence lourde, presque humaine, qui emplissait l'espace comme une respiration muette. Le temps sembla s'arrêter sous ce regard. Pendant plusieurs secondes, ni l'homme ni l'animal ne bougèrent. Deux êtres, deux mondes, liés par la douleur, l'isolement, la survie. John sentit quelque chose remuer en lui, une chose enfouie depuis trop longtemps. Il baissa les yeux, ouvrit un vieux bocal de viande séchée, en déchira quelques morceaux. Puis, sans un mot, il s'assit au sol, à une distance respectueuse, tendit le bol entre eux. Le loup ne bougea pas. Il reniflait vaguement, méfiant, fatigué. Mais il regardait toujours John, comme s'il cherchait à comprendre ses intentions, ou peut-être à sonder un passé commun qu'ils n'avaient pas encore partagé. John mangea d'abord, lentement, sans geste brusque. Il mâchait en silence comme pour dire « Tu peux me faire confiance, je ne suis pas un danger ». L'odeur de viande chaude finit par faire céder les dernières résistances du loup. D'un geste lourd, il tendit la tête, tira le bol vers lui du museau et mangea à son tour sans quitter l'homme des yeux. Ce repas partagé, simple et primal, avait des allures de rituel. Ce n'était pas une trêve, c'était un pacte tacite. Deux solitudes, côte à côte, dans une cabane perdue au cœur de l'hiver, commençaient à coexister. Le 7e jour, le vent avait cessé de souffler et un voile de brume s'attardait entre les troncs givrés. Dans la cabane, l'air était tiède, saturé de l'odeur du bois brûlé et de l'humidité du linge qui séchait près du poêle. Le loup, allongé depuis des jours sur la couverture, remua enfin. Un frémissement léger dans les pattes, une tension dans les muscles encore douloureux. Il tenta de se redresser, les oreilles en arrière, comme s'il craignait que le monde ait changé en son absence. Il se leva, lentement, avec maladresse. Sa patte blessée cédait sous son poids, mais il tint bon, respirant fort. Ses mouvements étaient raides, hésitants, mais l'instinct le poussait à retrouver l'équilibre. Il s'approche de la porte ouverte, sa truffe frémissante effleurant l'air glacé venu de l'extérieur.
Le sol craqua doucement lorsqu'il posa une patte dans la neige fraîche. Sur le perron, John s'était figé. Il tenait une tasse fumante dans ses mains, mais ne buvait pas. Son regard suivait le loup sans un mot, sans un geste. Il aurait pu l'appeler ou le retenir, mais il savait qu'aucun mot ne serait à la hauteur. Il n'était pas son maître, pas un dresseur, juste un témoin. Le loup fit 3 pas dans la neige, lentement, presque solennellement. Chaque mouvement était une épreuve, chaque appui un risque. Mais il continuait. Le froid mordait son flanc, le vent s'infiltrait dans sa fourrure mal refermée, mais dehors il retrouvait ce qu'aucun abri ne pouvait lui offrir, le souffle du monde sauvage. Il s'arrêta, tourna la tête. Son regard croisa celui de John, qui n'avait pas bougé. Ils ne se dirent rien, ils n'en avaient pas besoin. Dans ce silence hivernal, traversé par un souffle invisible, quelque chose s'était renforcé. Une confiance, une reconnaissance, un lien qui n'avait pas besoin de mots pour exister. Les jours passent, et avec eux la neige se tasse, les ombres changent de rythme. Le loup, désormais plus solide sur ses pattes, explore chaque jour un peu plus loin. Ses foulées sont encore marquées par une légère boiterie, mais la force revient dans ses muscles, la vivacité dans ses yeux. Il disparaît entre les troncs, parfois des heures, parfois jusqu'au crépuscule. Pourtant, chaque soir, il revient, comme si une partie de lui refusait de quitter ce lien étrange, forgé dans la douleur et le feu. John l'observe, sans jamais tenter de l'apprivoiser davantage. Il le laisse libre, tout en veillant à distance, comme on veille sur un souvenir précieux qu'on n'ose pas retenir. Mais un soir, alors que les cieux se teintent d'orange et de bleu cendre, il sent une tension nouvelle dans l'air. Le loup trotte vers la lisière, plus nerveux que d'habitude. Sans réfléchir, John enfile sa veste, prend son couteau et s'enfonce à sa suite entre les arbres. Le silence est presque religieux. Les branches craquent sous leurs pas. Des corbeaux s'envolent dans un battement d'ailes sombre au-dessus d'eux. John garde une distance respectueuse, mais ne le perd jamais de vue. Après une longue marche dans les bois figés par le froid, le loup s'arrête brusquement. Il baisse la tête, grogne à peine, puis s'écarte d'un pas. Devant eux, étendue dans une clairière, gît la carcasse d'un grand cerf. La neige autour est rougie, retournée, piétinée. Le corps est éventré, lacéré de coups puissants. L'odeur est âcre, lourde. Ce n'est pas l'œuvre du loup, c'est autre chose. Quelque chose de plus grand, plus brutal. John s'agenouille un instant. Il voit les marques des griffes dans la terre gelée. Il reconnaît la signature. Un ours. Le loup le regarde, silencieux, le souffle court. Il n'y a plus de peur entre eux, juste une certitude qui naît dans le froid du soir. Ce n'est pas fini. Ce qui a failli tuer le loup rôde encore. Et peut-être que cette fois, ils devront affronter la forêt ensemble. Un frisson parcourt l'échine du loup. Ses poils se dressent, son corps se tend comme une corde prête à rompre. Il renifle l'air, tourne lentement sur lui-même, le museau relevé vers le vent. Un grognement grave roule dans sa gorge, primal, instinctif. Il n'y a pas besoin d'explication. L'odeur est là, lourde, rance, imprégnée de sang et de menaces. L'ours n'est pas loin. John, en retrait, voit son compagnon changer d'attitude. Ce n'est plus un éclaireur, ni un blessé en convalescence. C'est un prédateur en alerte, les sens aiguisés. Lui aussi sent ce quelque chose dans l'air, cette tension électrique que les chasseurs connaissent trop bien. Lentement, il glisse la main derrière son dos, saisit le fusil accroché en bandoulière. Il ne le lève pas. Pas encore. Mais son doigt effleure déjà la détente. Rien ne bouge. Même la forêt semble suspendre son souffle. Le ciel s'assombrit, les ombres s'étirent entre les arbres, projetant des formes déformées sur la neige. Le silence n'est pas apaisant, il est menaçant. Derrière chaque tronc, chaque buisson, chaque repli du terrain,
quelque chose peut surgir. Le loup se retourne vers John. Leurs regards se croisent, sans mots, sans gestes. Mais l'essentiel circule entre eux. L'animal sait que l'homme est prêt. Et John sait qu'il n'est plus seul. Il ne lit pas de peur dans les yeux dorés du loup, seulement une forme d'intelligence calme, brutale, ancestrale, celle des bêtes qui ont survécu à la nuit depuis des millénaires. Ils avancent de quelques pas, côte à côte, aussi naturellement que s'ils avaient toujours chassé ensemble. Il n'y a pas de plan, pas de stratégie, juste un instinct partagé. L'ours rôde encore. Il est blessé, dangereux, peut-être affamé. Ce n'est plus seulement une menace pour l'un ou l'autre, c'est une ombre qu'ils devront affronter ensemble. Deux survivants liés par un combat commun. Et dans ce crépuscule gelé, quelque chose se scelle. Une alliance née dans la neige, forgée dans le sang. Le jour se lève sur la forêt gelée, teintant la cime des arbres d'une lumière rose et froide. La neige crisse sous les pas, les branches encore couvertes de givre s'ouvrent devant eux, comme une arche solennelle. John marche sans un mot, ses yeux scrutant le sol, les marques, les cassures dans les fourrés. À ses côtés, le loup avance, museau au ras du sol, flairant la moindre particule d'odeur. Ils ne se parlent pas, mais leurs mouvements s'accordent naturellement, comme deux battements d'un même cœur. La piste de l'ours est fraîche. Griffe après griffe, empreinte après empreinte, elle serpente à travers les sous-bois, contournant les clairières, longeant les ruisseaux gelés. John lit les signes comme un livre ouvert. Les branches brisées, les touffes de poils arrachés, les traces de sang séché. Le loup, lui, sent ce que l'homme ne peut voir, la peur laissée dans l'air, la direction subtile d'un détour, l'hésitation invisible du prédateur blessé. Au fil des heures, une étrange symphonie se crée. John ralentit quand le loup s'arrête, s'accroupit quand l'animal s'aplatit dans la neige. À tour de rôle, ils prennent la tête, comme s'ils se comprenaient au-delà des mots. Le silence n'est plus un vide, mais un langage, brut et profond. La forêt n'est plus un décor, c'est leur territoire temporaire, une arène sauvage où s'entrelacent la raison humaine et l'instinct animal. De temps à autre, John croise le regard du loup, doré, perçant, mais calme. Il n'y lit ni sauvagerie ni soumission, juste une lucidité, une présence. Le loup accepte sa compagnie, non par faiblesse, mais parce qu'il le juge digne. Ce respect-là, John le ressent profondément, bien plus fort que n'importe quel pacte entre hommes. Leurs traces s'impriment côte à côte dans la neige fraîche. Une alliance improbable s'est formée entre l'ordre du chasseur et la sauvagerie du survivant. Et ensemble, ils traquent l'ombre qui les a marqués tous les deux. Le ruisseau gelé s'étire comme une cicatrice blanche à travers la forêt. Le silence y est plus lourd, comme si la neige elle-même retenait son souffle. John s'accroupit derrière un rocher, l'œil rivé sur une masse sombre, accroupie près de l'eau. L'ours est là, énorme, râpant la glace de ses griffes, le souffle court, la fourrure en bataille. Il est blessé, une plaie ouverte zèbre son flanc, mais la rage brûle encore dans ses yeux sombres. À ses côtés, le loup s'accroupit lui aussi, oreilles en arrière, les muscles tendus. Il n'attend aucun ordre, mais il sait que l'instant est venu. John serre les doigts sur son fusil, mais il sait aussi qu'un tir ne suffira peut-être pas, que cette bête acculée se battra jusqu'au bout, et que cette fois, il ne sera pas seul à entrer dans la mêlée. L'ours les repère d'un coup. Son rugissement fend l'air comme un coup de tonnerre. Il charge, fendant la glace du ruisseau, les éclats volant sous ses pattes. John lève son arme, tire, l'impact le fait chanceler, mais l'ours continue. Alors le loup bondit. Le choc est brutal, mâchoire contre griffe, croc contre fourrure. Le loup mord, esquive, revient à la charge.
John tourne autour, tente d'ajuster un second tir sans blesser son compagnon. Le combat tourne dans un cercle de neige piétinée, de cris rauques, de souffles et de sang. L'homme et le loup, chacun à leur façon, se battent avec une même intensité. Le loup griffe les flancs de la bête, distrait sa colère. John tire une seconde balle qui frappe l'épaule de l'animal en pleine course. L'ours vacille, recule, hurle de douleur. Finalement, dans un râle féroce, il bat en retraite. Il tourne sur lui-même, secoué de rage et de fatigue, puis disparaît lentement dans les arbres, blessé, humilié, mais vivant. John reste debout, le souffle court, le fusil fumant. Le loup s'approche, la gueule ensanglantée, haletant mais debout lui aussi. Le silence revient peu à peu. Pas celui d'avant. Un silence nouveau, chargé d'un respect profond. Deux êtres que tout opposait, unis dans un même combat. Et dans ce regard qu'ils échangent, il n'y a plus de distance, seulement la reconnaissance entre survivants. Les semaines ont passé, effaçant les traces du combat, mais pas celles de la complicité née dans le sang et le froid. La neige est plus haute, plus lourde, recouvrant les chemins d'un manteau silencieux. John avance lentement, le fusil dans le dos, le regard lointain. À ses côtés, le loup marche sans bruit, son pelage épais se fondant dans le paysage hivernal, comme s'il avait toujours appartenu à ce décor figé. Ils ne se parlent jamais. Aucun mot ne vient troubler le calme de la forêt. Et pourtant, chaque pas de l'un trouve son écho chez l'autre. Quand John ralentit, le loup s'arrête. Quand l'homme s'accroupit pour lire une empreinte dans la neige, l'animal se rapproche, museau tendu vers la même direction. Ils ne font qu'un dans le rythme du monde sauvage. La cabane de John est maintenant ouverte à la bête. Elle entre parfois les soirs de vent glacial. Elle dort près du poêle, la tête posée sur les planches rugueuses, tandis que John lit en silence ou taille du bois. Il ne cherche plus à domestiquer ni à comprendre. Il respecte. Le loup n'appartient à personne, mais il choisit chaque jour de rester. Autour d'eux, la forêt s'est transformée. Ce qui était autrefois un territoire dangereux est devenu un royaume partagé. Les arbres, les collines, les sentiers gelés ne sont plus hostiles. Ce sont les témoins silencieux d'une histoire que personne d'autre ne connaît. Une alliance née dans la douleur, cimentée par la loyauté et la survie. Parfois, au détour d'une crête, John croise les yeux dorés de son compagnon. Et dans ce regard, il voit bien plus qu'un animal. Il y lit la mémoire de ce qu'ils ont traversé, leurs cicatrices communes, le froid, la peur, le combat, et surtout ce lien indicible, fait de respect et d'instinct, que ni le temps ni la solitude ne pourront rompre. Deux solitaires, deux âmes sauvages, un chemin partagé, connu d'eux seuls, et que la forêt garde précieusement dans le silence de ses neiges.